Di sepanjang bulan Maret ini tidak ada penerbangan menuju Surabaya, dan semua pembokingan tiket menuju Bandara Duaya itu telah dibatalkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat petang dan salam sejahtera Buat teman-teman semuanya Harap teman-teman semuanya sehat walafiat selalu ya Mungkin pada kesempatan hari ini Saya akan berbagi sedikit uh, Video mengenai cara Untuk menyelesaikan uh, Jika tiket penerbangan uh, Malaysia Airlines Teman-teman itu telah dibatalkan Ya, tentunya ini uh, Sesuatu yang mungkin Uh, tidak kita harapkan akan tapi bagaimana lagi ya tentunya teman-teman harus menyelesaikan masalah ini karena jika tidak diselesaikan mungkin teman-teman uh, akan bingung dan tidak tahu ya jadi teman-teman jangan panik terlebih dahulu terutama rakyat Jawa Timur yang sudah booking tiket Malaysia Airlines terutama mana, karena uh, melalui setap uh, Malaysia Airlines tadi memang saya sempat bertanya tidak ada penerbangan uh, sepanjang bulan Maret ini ya Nah, bagaimana untuk mengatasi atau menyelesaikan jika tiket penerbangan teman-teman menuju Surabaya itu telah dibatalkan? Nah, sebelum lanjut, jangan lupa teman-teman yang baru uh, bergabung dan menemui channel ini silahkan dibantu untuk subscribe dan jangan lupa untuk mengaktifkan tanda loncengnya ya. Oke, nah tentunya buat teman-teman yang uh, pulang rekalibrasi terutama uh, beberapa... Uh, Kabul nggak sampai satu bulan ditekan itu kita telah menghadapi uh, bulan puasa atau bulan Ramadan. Uh, tentunya kita ingin pulangnya uh, sebelum hari raya. Dan juga buat teman-teman yang pemain permit maupun IC itu, tentunya teman-teman yang telah memboking ya di bulan Maret ini, jika teman-teman menerima notis uh, pemberitahuan dari Malaysia Airlines yang tiket teman-teman itu dibatalkan, saya harap uh, jangan panik terlebih dahulu. Insya Allah nanti masih ada solusi uh, untuk uh, cara kita untuk menyelesaikannya. Kita akan menerima notis pemberitahuan ini jika teman-teman booking -teman, uh, tiket itu secara sendiri. Maka uh, notis pemberitahuan itu akan teman-teman dapatkan di email teman-temannya. Pemberitahuannya adalah tentang uh, perubahan. Uh, penerbangan tiket teman-teman atau cancel flight ya yaitu penerbangan yang telah dibatalkan teman-teman uh, akan menerima notis seperti itu uh, bisa juga menerima dari sms yang bunyinya akan seperti ini ya uh, ms we apologize uh, we regret to inform you that uh, your booking on ms 871 uh, uh, is cancelled, jadi tentang uh, pembatalan penerbangan dari tiket teman-teman itu sendiri. Uh, Baik itu teman-teman e, belinya di Traveloka, ataupun teman-teman langsung beli di maskapainya. Ya. Dan jika teman-teman mendapatkan e, notis seperti itu, teman-teman jangan panik ya. Pertama yang harus teman-teman lakukan adalah teman-teman harus meluangkan waktu untuk menghubungi e, customer service dari pihak Malaysia ya, Teman-teman e, bisa menghubungi di talian 03, 78, 43 3000 ya. Itu nomor yang pertama. Dan nomor yang kedua yang bisa teman-teman hubungi adalah 1 -300 3000 Di kedua nomor tersebut teman-teman uh, Bisa menghubungi customer service Dari pihak Malaysia Airlines Mana teman-teman akan mendengarkan sebuah rekaman ya Teman-teman tentukan uh, Jika menanyakan bahasa Melayu Ya teman-teman uh, pilih bahasa Melayu Kemudian jika uh, Rekaman itu menunjukkan uh, Apa itu tiket yang baru Atau uh, tiket sedia ada teman-teman pilih sedia ada Dan setelah uh, staf daripada uh, pihak Malaysia itu telah uh, mengangkat, teman-teman katakan uh, dia biasanya uh, stafnya akan menanyakan kode booking dari tiket teman-teman sendiri di mana uh, kode booking itu berupa uh, huruf, kombinasi acak antara huruf dan uh, angka. Teman-teman utarakan uh, bahwa uh, tiket teman-teman dari Kuala Lumpur menuju Juanda pada tanggal sesuai dengan tiket teman-teman itu telah dibatalkan. Teman-teman uh, uh, minta dua option tadi teman-teman terserah jadi, eh, yang saya lakukan tadi adalah menjadwalkan semula, ataupun kita menukar tarik, tapi tujuannya masih tetap di Juanda, ya. Tapi saya tidak eh, memaksa teman-teman, nanti teman-teman takut, baik atau bagaimana seperti itu. Eh, jadi untuk menukar tarik, ya, ini tidak dikenakan bayar, tujuannya tetap kita menuju eh, Juanda. Karena saya tadi juga sempat menanyakan untuk tujuan Juanda ini memang di bulan 3 ini langsung di sepanjang bulan 3 ini tidak ada penerbangan yang ada di bulan uh, April ya Jadi di bulan April itu teman-teman minta uh, tanggal berapa teman-teman bisa berangkat ya untuk uh, menugatan ini tidak dikenakan bayaran. Dan kebetulan ini mungkin berkaitan dengan jenis tiket penerbangan teman-teman uh, ya. Kemarin itu saya E, booking jenisnya ekonomi flag, di mana ekonomi flag itu adalah bagasnya 35 kg dan di situ ada VSD e, mewahnya yaitu 100 ribu. Ini tidak terbatas untuk e, penukaran area. Jika terjadi cancel seperti ini, e, kemudian di waktu yang lain kita di cancel lagi, itu juga kita tidak menggunakan bayaran akan tapi mungkin di uh, jenis yang satunya ya, ini mungkin ekonomi flag ya kalau begitu yang sebelumnya itu volume atau apa itu uh, diberikan satu peluang ya kita minta untuk ditukar tariknya saja dan itu tidak dikenakan bayaran. Sedangkan untuk uh, pilihan yang kedua adalah uh, jika teman-teman itu takut cancel sekali lagi untuk penerbangan Surabaya, teman-teman bisa untuk menukar uh, destinasinya ya dari Surabaya kita pilih ke Jakarta ya kita banding ke Jakarta seperti itu teman-teman bisa uh, minta untuk staf uh, masyarakatnya Airlinesnya untuk menukar destinasinya. Akan tapi untuk menukar destinasi ini teman-teman akan dikenakan bayarannya. Dan yang saya tanya tadi bayaran yang akan dikenakan adalah Tergantung dari uh, tanggal tiket permintaan teman-temannya Karena tiap hari itu mungkin ada uh, perubahan Ataupun harga yang berbeda-beda seperti itu Dan tadi saya tanyakan untuk uh, penukaran uh, destinasi ini Dikenakan bayaran 450 ya jadi teman-teman tidak usah panik teman-teman hubungi customer service dari pihak Malaysia Airlines ruangkan waktu yang karena ini untuk kebaikan teman-teman sendiri supaya lega. jadi eh, itu saja yang dapat saya sampaikan semoga video ini bermanfaat berguna buat teman-teman yang tiketnya di cancel penerbangannya ya dengan tujuan uh, video ini berguna buat teman-teman semuanya yang sudah booking tiket menuju Juanda akan nanti tiketnya itu di cancel teman-teman ya, tidak usah ragu dan tidak usah panik ya jadi teman-teman hubungi kedua nomor yang sudah saya sebutkan tadi nah itu saja jika ada kesalahan dari ucapan saya saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Jika ada yang uh, ingin teman-teman tanyakan silahkan tulis di bawah video ini ya. Jangan lupa like video ini jika video ini uh, berguna buat teman-teman semuanya ya. Kita akan jumpa kembali di video yang akan datang. Saya Jageri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.